Хакасия ӱнетін чаа операциязы парчатхан орынзар тӧртінҷі гуманитарный полызығ ызыбысты. Оларның аразында 20-ҷе тонна полызығны Чон фронты чыған, пасхазын олаңай кізілер паза аймах учреждениелер тимнееннер. Мында ӱгредіг министерствозының хабазы асхынах нимезӧк. А ікінҷі сурығ, пӧгіл парған пӱӱнгі кӱнде, ниме, учебниктер алчабыс, оларның заказ хоостыра пу орыс тілінің учебниктер и обществознание, ниме, 1 миллион 700 салковайға. Анаң пӱӱнгі кӱнде пӧгіл парған, ниме, «История России» алығы, 833 экземпляр тимнелче, андар где-то піс сентябрьдаң андар апарарбыс. Хакасияның ӱгредіг министерствозы пу чӧрімге хозылып, Луганстағы Чон Республиказының Червонопартизанск городтың школаларына паза мындағы ӱгренҷілеріне хабасча. Олар 150-ҷе паланы август-сентябрь айларда Ростов облазындағы спорт лагерінде тынандырарлар. Пу хорадығларға 6 миллион азыра салковай салыл парған. Полызығ тізең мынаң на тоозылбинча. Министерство чыл тооза чӧптезіг иділген райондағы гимназия-школаларға хазнадағы просвещение министерствозы кирчеткен ӱгредіг программаларын тоғындырарға полызар. Аның ох ӱчӱн мындағы ӱгредіг учреждениелернең тоғазығлар чыл тооза парарлар. Ирткен чылда Хакас гимназиязы ол чӧрімні пастабысхан. Пу Червонопартизанскта тӧрт школа. Червонопартизанская гимназия, анаң номер 1, номер 2, номер 3. Оларның макет пар, мындағ инструкция ысханнар пістің Минпросвет, хайди оформлять поларға рекреацияларны же, холларны, коридорды даа, олар ам прай кӧр, піске макет ысханнар, ол управление образования Свердловского района, аның хоостыра піс стендтер тимнебіскебіс. Тӧртінҷі гуманитарный полызығның ӧӧн чардығы тізең пістің чааҷыларға кӧрілче. Мында кимелер, генераторлар, имнер, кип-азахтар, ас-тамахтар паза тиріглерні чазырҷаң сеткалар тимнелгеннер. Оларны прай чааҷыларның сурыныстары хоостыра чығаннар. Полызығны апарар «Соболь» машинаны Ағбандағы идінҷек сыйлап пирген. Чон фронты пу саринаң тӧрт-писче тепловизорлар садызып, Ростов городсар алынҷазыбызар. Аарлығ тиріглерні аларға ахчаны Хакасиядағы чуртағҷылар чыып пиргеннер. Прай 600 муң салковай.